Uggúa maincóttun zakat foroz óite hodún cúna táa foribóu, hodún rufa táa foribóu, yiánor cómmonde buzíte bídiyo ibá fura sak sailé mosola furafuri buzí faribá. Honíkkaye mosola nobuzí nosai nozaibá, furafuri mosola buzíyoré zaibá. Córiyotor muillo muillo mosola ókkol cíkito mone hoilé cenel sabskraib gorí rakó, incálla bála bála bídiyo aibóu. Cúnar nesab óiye dé 7.5 tula cúna. 7.5 tula cúnare thigól banailé 5 thigól 4 ana 2 foicá ó. Cúna beggúnoré miyaiyaré finédde íino, nofinédde íino, moóranar bóitte asé dé íino, beggúnoré miyaiyaré 5 thigól 4 ana 2 foicá óiye dé óile zakat diya foribóu. Zakat nodiyé dé óite gilé foroz zimma tái zaibói, gunágar óibou. الحمد لوليه والصلاة لأهلها، أما بعد. Acá gorí mor bála asó. Aññí aziya Allah subhánahu wa taalar toufik loi onor sualor juabor mazé hoekkán muktasar hotá pec goríbolla házir óiyi. Foila lombor hotá óiye dé, fukahaye keram ókkole fekár kitabor mazé ar muftiyane keram ókkole fatawar kitab ókkolor mazé sáf gorí leikké dé, cúna hoó dé íin zendhoilla cúna óibou óuk, nesab furaiyé dé óile zakat foroz, zakat diya foribóu. Yaáni finédde cúna óile óuk, nofinédde cúna óile óuk, moóranar bóitte asé dé cúna óile óuk, beggúnoré miyaiyaré nesab furaiyé dé óile zakat foroz, zakat ada gorá foribóu. Nesab óiye dé bana cúna asé dé óile 7.5 tula, yaáni manúic uggúattu morotfua óile óuk, miyalafua óile óuk, bana cúna asé, ar thiañyó nái, códorir maló nái, rufaiyó nái. Bana cúna asé, surot ibár mazé nesab óiye dé cúnar nesab, cúnar nesab óiye dé 7.5 tula cúna, 7.5 tula cúnare thigól banailé 5 thigól 4 ana 2 foicá ó. Cúna beggúnoré miyaiyaré finédde íino, nofinédde íino, moóranar bóitte asé dé íino, beggúnoré miyaiyaré 5 thigól 4 ana 2 foicá óiye dé óile zakat diya foribóu. Zakat nodiyé dé óite gilé foroz zimma tái zaibói, gunágar óibou. Zodi cúnar fúañti thiañyó asé, yá códorir mal asé, yá rufa asé, yaáni cúna edde thiañ loi miyaiyé asé, yá cúna edde códorir mal loi miyaiyé asé, yá cúna edde rufa loi miyaiyé asé, surot ibár mazé nesab óibou dé rufar nesab. Rufar nesab óiye dé 50.5 tula rufa. Yaáni hájate asoliyar baade beggúnoré miyaiyaré 50.5 tula rufar dam borabor óiye dé óile, kimot borabor óiye dé óile, íba sáhebe nesab, íbattú zakat diya foribóu. 50.5 tula rufar dam yíantu hotódin age añárar Bormáttu elan goijjé dé, Bormár Jomiyote Ulamattú elan goijjé dé, 89,85,000. Ze ze decór mazé asé, é decór kimot loiyaré hísab gorá foribóu. Hoitó somodde cúna loi rufa loi miyaiyé asé, cúna loi thiañ loi miyaiyé asé, cúna loi códorir mal loi miyaiyé asé, surot ibár mazé cúnar nesab no, surot ibár mazé rufar nesab. Hoitó somodde cúnagín finédde cúna óile óuk, nofinédde cúna óile óuk, moóranar bóitte cúna óile óuk, nesab furaiyé dé óile zakat diya foribóu, zakat foroz. Zakat zodi ada nogorédde óile foroziyotor zimma yían íbar uore tái zaibói. Dusára hotá óiye dé zakat zargín tar uore foroz, yaáni miyalafuattú cúna asé, yá oinno thiañ foicá asé, iín loiyaré zodi nesab furaiyé dé óile miyalafuar uore zakat foroz, morotfuattú cúna asé, thiañ asé, códorir mal asé, iín loiyaré nesab furaiyé dé óile morotfuar uore foroz. Albatta miyalafuar uore zakat foroz óiye dé forozor zimmagán miyalafuar ezin loiyaré cúhare zodi ada gorédde óile ada ói zaibói. Honó kisímma ocúbida noóibou. Aññí hoitó somodde zakat zargín tar uore foroz, miyalafuattú cúna asé dé óile miyalafuar uore foroz, morotfuattú asé dé óile morotfuar uore foroz. Miya bibi duní zonor gín miya nozaibóu. Yaáni miyalafuattú cúna asé, morotfuattú cúna nái, thiañ asé. Morotfuar milkiyotor mazé iriya. Morotfuallá bóliyaré miyalafuar milkiyotor mazé asé dé íin hísab gorá nozaibóu. Morotfuattú ziín asé íin loi morotfuallá hísab gorá zaibóu, nesab furaiyé náki nofura. Miyalafuattú asé dé íin loi miyalafuallá bóli hísab gorá zaibóu, nesab furaiyé náki nofura. Nesab furaiyé dé óite gilé zakat diya foribóu, nofura dé óite gilé zakat diya noforibóu. Nesab óiye dé cúna asé dé óile cúnar nesab, cúna loi thiañ loi, yá códorir mal loi, yá rufa loi miyaiyé asé dé óile rufar nesab. Sair kisímma malor zakat diya foré dé, ek nombóror mazé cúna, dui nombóror mazé thiañ, tin nombóror mazé rufa, sair nombóror mazé códorir mal. Étolla aññí e sairúanor nam dóijji dé. Yar baade tesára hotá óiye dé, korozor uore zakat diya foribóu náki noforibóu? Korozor dui surot, uggúa asé dé nizottú fadde koroz, ar uggúa asé dé nize arekzonottú fadde koroz. Nizottú zodi fadde koroz ódde óite gilé, yaáni añáttu zakat foroz óiye, añáttu hodin korozó asé, arekzonoré fúza foribóu dé, surot ibár mazé añáttu zedún koroz far maincé, íinor zakat diya noforibó. Añáttu zedún thiañ foicá, cúna cani zedún asé, beggún loiyaré hísab goríyum. Yáni hodún cúna asé, hodún rufa asé, hodún códorir mal asé, hodún thiañ asé, beggún loiyaré aññí zakat ze taríkor mazé ada gorí, tarík íbar mazé hísab goríyum. Hísab gorí baade añáttu fadde koros asé dé óile koros íbaré nok gorí félaiyum. Koros íbaré haçi baade ar baki ziín asé íinor zakat diya foribó. Koros ziín niki añáttu far íinor zakat diya noforibó. Muftiyane keram ókkole fatawar kitab ólor mazé mosala en leikké. Fukahaye keram ókkole fekar kitabor mazé yó mosala en leikké. Hoitó somodde añáttu koros fadde óito gile íinor zakat diya noforibó. Korozoré haçi féli baade sáhebe nesab óiye dé óile ziín asé íinor ki diya foribó? Zakat diya foribó. Yáni korozoré haçi baade sáhebe nesab óiye dé óito gile koros baade zedún íbattú asé íinor ki diya foribó? Zakat diya foribó. Yíantu héyal raká foribó dé zakat foroz óiye dé miyala fuar uore. Koros fadde cúharottú. E súrotor mazé koros íba haça nozaibó. Kiyá? Cúna cani asé dé miyala fuattú, zakat foroz óiye dé miyala fuar uore, koros fadde cúharottú, en ódde óito gile koros íin miyala fuar úntu haça nozaibó. Zakat foroz óiye dé cúharor uore, koros fadde yó cúharottú, en ódde óito gile koros íin haçi féla zaibó. Zakat foroz óiye dé miyala fuar uore, koros fadde yó miyala fuattú, en ódde óito gile koros íin haçi baade ar baki ziín asé íinor zakat diya foribó. Yar baade arekkán hotá óiye dé koros nizottú fadde no, bolke íbaye ar zonottú fadde eriya. Aññí sáhebe nesab óiyi, tuñí sáhebe nesab óiyo, tuñí ar zonottú hodin koros ó for, íinor zakat diya foribó náki noforibó? Íinor zakat diya foribó. Albotta ehón ehón donnán zoruri no. Zeéñtte tuñí koros íin fo, tuáñr átor mazé aiyé éeñtte di faribá. Agottú zodi di félodde óito gile yíano bála hotá, honó kisímma ocubida noóibo, ada ói zaibói. Yáni tuñí sáhebe nesab manúic, ar zonottú tuñí hodin thiañ for, 100 lak, 200 lak, íinor zakat diya foribó náki noforibó? Yían ekkán mosala. Yíanor juab óiye dé, ar zonottú tuñí thiañ foros, ar zonottú thiañ tuñí koros fodde óito gile íinor zakat tuáñr uore wajib, zoruri. Albotta ehón ehón donnán zoruri no, zeéñtte thiañ íin faiyó, éeñtte diya foribó. Thiañ íin faite deri óiye, tuñí zeéñtte faiyó, éeñtte dodde óito gile, zetókkal foijjonto thiañ íinor zakat no doiya 1 bosór 2 bosór giyé goi, íinor uddá hísab gorí ki diya foribó? Zakat diya foribó. Albotta manúic uggúattú koros for, tuáñttú íin faiba de yíanor acá nái, e súrot ibár mazé diya noforibó. Albotta faiyó de óito gile zeéñtte faiyó éeñtte diya foribó, zeéñtte faiyó éeñtte dodde óito gile, 1 bosór 2 bosór no dodde óito gile íinor zakat uddá hísab gorí diya foribó. Acá gorí modde hotágan wazeh óiye. Allah pake beggúnoré sóiyigan buzíyaré amol goríbolla toufik douk. وما علينا إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.